Үтөө күннен эхэгэ чүгэн бу сэргэ бирини көрөт студия итайчы Алексей Лукин. Сага барахсан сүйөһү сылгы иттинен бултан алтан баччаңы тие келлага. Төрү тилжек элбиджерге кине тыы сайылгалаг услугияга тына калбыргар төгү күс болар. Ону хаде Котугулу илин федеральный университет онна Франция тура университетин иктердларыгар Котугу народтар төрүт астарын үйлерин чинчер научный проектлелер. Онын бу проектуна беги бүгүн беривит бастыканарыгар кепсетиях бет. Онтон бу кенне икки саңарыгар саңа сааты лахары сылжар эдер булчутларга, сага көңүл уларга итене бул жамыт сааны кайдак төрүнөрөр тугунан уста специалисттер келен сүбө ама бериктирем. Онын күндө көрөшүлөр бүгүн бегиндин бир час устада бирге болун. Ага сефирлүү деп телефон номерге жордан итти. 39 97 бу номерге ийенет. Бейк эпсетивитер кыттыгы кытынчы. Анта билеген көскө кубулу бир смс 10 юбарын грабын табырмын балкан истин сүрдөк чыпчыкке. Эдбэхтэгер кыра эхтэгер күстэк бары. Эдбэхтэгер кыра эхтэгер күстэк бары. Корвин билерге тере биен бис 34 кубгас номерге жизинде баран сурян үйдүн. Ким басты септе куруй бүткөрө чыкере ателье магазинтан бу көрөт бертэхе белеге сүйөн уякатанынсан. Бирус сата гытарга кетейин. Керен ардары келен хер брахникнан агдылан туран кере фирма. Бедин магазинергер кулун тутар 9 күнүгөр дери 15 брахинна ачып четинин урар. Эгени же кускай курат крестьянской рынок бастыгы тегер намга билайын маяга Максим аты эрген кийнергер түйтер. Онаттан билем тута кепсетиге киребет кылжыттардын билегиндеребин Филипп Кассетери Котугулу линги народтар тылларын онна культураларын институтун социальный культурный өңө онна туризм кафедратын профессора. Изабелла Захаровна Борисова, педагогическая наука кандидата, таздайдулар тылларын өстерин онна культураларын үйретер институт чинчиячи дацына, Францияны кыта себяхи лохтур кейн директоре. Айталина Андриановна Борисова, философская наука кандидата, туризм онна сервис кафедратын севелисе. Де, бу сүрдө улахан кен кабаннаак проектлелер быгыла, де бу проект угуна бейк өрөчтүп дер билендер яккара. Бу оттон мен бу улахан центры багылыбын андай ду нукатта хевести хэри департамент хинен делир, оно биге 10 университет төлөлүп. Оттон бу тур университетин кытта биге сүрүннен бу ахлык бу прохор үлелибит, оно тинтиер бирайы кагаланмыта белер үсүлө болан элер, оно агыяк хин бебит түмүктер дәк бит дәк битен барабыт, оно үйретер бит отто билен турар ахлык ас туга. Оно лаборатория бар, он университет, тур университеті бар, ах тинтиер, оно ол улахан тинтиерчилер күттүлели биткенлер, холобора икі тыгынча бесылақа, Франция, ахлыга, ЮНЕСКО, тур испигер кирелигер үлелия бит жоннор күттүлели бит. Оно икі тыгынча 14 сылга бастан улахан семинар ол бу путманна аска. Оно тон билен турар ол ас дейтек бетін асаққа кехеттігер билен турар бұлт аха. Бул таанылар продукция билинен турар эми улахан местелях дей канады уну оттон бүгүн биги бу Филиппын бу бүттен Филипп бете бу туризм кафедратыгар сервис туризм кафедратыгар үлелир онно кине бу туртан хайдер онно бете буллагана ол бул каналлах эми улахан бу проект хинен бете эми проект ахар хайдер ол хин бу биги чолан бүгүн кининин гыддыбыт онно Изабель Бианкиден улахан ученый күттөлөлүбүт, Марк Ферриеден ученыйдар күттөлөлүбүт. Олор кытта билген бу ас териттелеригер хыжан арас анкеталары студенттер күттөңөрөнмүт. Ону кайдак бу билерге тутаны агалбыт, тухпут үгестер бит билген кайдак улар яннар. Бу кайдак бу улар ии тугу берери бу ке дорогуетигар ке культура толары ты улар ии тугар кытта билен турар ол улахан сабдыллах он үйретебит. Ону бу Америкага мотор тагата монография тагыста олонно Упсай монография деген аттыр коллектив кенеден олонно тиги хака ахын тугунан английский тылынан уриян тахардык. Кадя Филипп, кадек, бул тен туризм кадек бир улахан кайыскада болар булла ди. Оно то бир саха бутсиде ми сүрдө бета бай историялар кен яннер. Оно жаман эхат уурлей тилдери. Си па он парл ду проже ду туризм, ла шанс и ла пеш, ил сон ла парти эссенциел ду са ду туризм. И эс ку ту пу дир келке мо сур са? Oui, en effet, la chasse et le tourisme, ce sont quand même des pratiques très anciennes en Yakoutie.
bult onna balıktan bilen turar bu hakalarga ulaxan bulurgattan üyelerden törütüges bolar. J'ai découvert aussi avec grande surprise une grande variété de poissons, de gibier à poil et à plume. Min bollamanna kelemmin bu üyeleten körbütüm ehe holus elbek körümler balar kötördür körümlere balıklara ras körümlere ol bilen turar ahlıkka tuttular. Et on voit, on peut développer un tourisme basé sur ces deux produits, la chasse et la pêche. Et malgré qu'il y ait quelques petits problèmes pour le développement, comme manque d'infrastructures, grande distance. Et aussi une réglementation parfois assez difficile à gérer. Bilen turar bu borostoy bolbatak toyet akne bihin ra kolorobut Fransiya kolorun ra kin korsikattan hajjar on aras elbe brabalar aras administrativnay tohtar me bilen turar olus ra kattar onu ol diyebekke bu mana hayinlar qadiyemin bu jarqtan hajjabin di. Sol is aimé bustar metta pour la route aussi la qualité des oui, mais les gens qui viennent au bout du monde pour découvrir la vraie nature, la richesse du pays ne tiennent pas compte de ces problèmes d'infrastructure Kolobra bu infrastruktura bapuruha bu jonnorgo bu billen turar bu mana nitiri helgir jonnor ohobay jonnor kolobra onno belemner di kanada on kinnergo tuhta ulahan raqatlari kursi vaqtari hogadir ol hamay glavnoy ol bolbatak hurinnen ol bolbatak dirs jaqsi onda mana haqayrigar sportivnay bulta nemi haydins et pour la chasse sportive par exemple ça aussi pourrait être intéressant oui chasse sportive développée. Это билен турар бу спортивный көрүм болот. J'ai fait une petite étude et il y a une grande chasse à développer parce que c'est pour moi c'est une des plus belles chasses et aussi il y a un potentiel une variété très importante de gibier, c'est le gibier à plume. C'est pas encore organisé ici. Оннотон бу маны этерге билен турар улахан кылларга бултагын билен турар хайдыб деп коёт. Оттан хин бар деп коёт местете бар. Онтон мин сайындар якын багарар көрүнүм ден көтөрүү бултагын. Көтөрүү кынаттак көтөрүү бултагын олонну кимде анын жарыктарын көрөлүк деген эт. Хүндер. Үчөй кескелер планнар эбитте. Антан де билген бу эге кайфы бирагат. Кадда быгылак төгүлөлүри. Оно там блан бөлөгөт. Оно блан бөлөгөт. Оно бүгү оголор бутун буллагына көннөрү теорияга туризм мына сервис теория терери веретек бүтүн багар баппут. Ол эм буллагына же бул лакан тох дойдун лары кардынагы лакан опытта Монголияга онча жыл үлелебит. Ол онно эти бул онно балыктагын көрүңдөрүн хайындар бут кехи олоктобут онно сайындар бут кехи. Олин булдан эти практика түтүнөн бири мебит үрөк бит программатын байтары Филипп Ыңыраннанна кини бихека үрөтөр оглор студенттер бүтөр лекция агар ону тахнан булганы билин кини ул Корсикага бар туризм тәлтелдерин тәлтетин кытта бихини билсиндерен быйыл жол бу туризм булт кайыскатын беге сагалык бутун барабыт оно эти билин этен хатта бастан эти көтөрдү көтөрдөргө бул турунна эти кайысканы хүддах инникилер онно боллана холбра эти кайыскага үлелек бутун сөптир оно оголор бутун олонно практикаланара витер болла бастан ол туристтер келдиктерине оголор бутун онно көмөлүндөрө кыттыгындары турух бутун багарып бут дегенде бут оны чинчи оны практика менен чинчи яктары оны дипломдуу үлөлөргө научный үлөлөргө туган яктарын сөп баллага ди вот ондон биле сайт тухуна нети кошо аны турум болгона туризм көрүнгө элбек кайыскатта да элбек олин болгона бихи улахан сайт так бут отон сайт ис кохонун хага териен комуян студенттер бүтүн преподавательдер бүтүн кытта олону оңурак жабыт ол информационный сайт боллагана
тох колбара сахаригер онук сайт суох енетер кини келем баран ол би туризм сайттарын бар үйрөп бите Филипп онны боллаганна билин ол сайтты боллаганна омук туристтергер интерехне болар гына ол түн көрөн кини ол онук исконнок информациялар сайты оңорук бутун багырабыт беги олон той бүтүн бу кекке министерстволор кыттай кепсете хырыттыбыт билгендери хырыттыбыт олгин була билинди ититтирехин үтүнөн онна ол информация үтүнөн байытанер байыта хаты жагыт билгин ол тух бутун презентациялык бутун багырабыт инникитигер атаманна бу хака хиригер ис туризм хайды ис туризм сайды дигер ол көмөлөк болот э ага ага тоо деди ка колбара Филипп tu peux dire quelques mots sur ton site parce que bon j'ai remarqué que sur tout j'ai fait une recherche que sur tous les sites parlant de la Yakoutie aussi bien français anglais russe yakout sont des sites où il manque des informations donc j'ai décidé de faire un site avec des étudiants et des professeurs spécialisés. Үйрөтөн көрөм баран Айталина Андриановна эпитин курдук кинепсе экен каталаан этер бу үйрөтөн көрдүбүт тоо бар аны умукта тылынан бар хака хирин тухунан сайттар үйрөтөн көрөн туристтар каналлары үйрөтөн көрөм баран ону барыта кыра кыралаан дир онун болана биги сайпыт научный кабанына өсө болоннаны тоо дите ка биги учукталлары преподавательлери хака университет СВФУ учуунайдарын онна студенттер күтүлөлийбит олонну болана ордук кеңник ылыллыбыт сайт болууга дир онна көрүүтө диэн анара жонорго анараттан келер жонорго россияттан да келер жонорго интерестег интерехине ордук кең болоруңар et j'en profite pour lancer un appel à tous les habitants de Yakoutie tous les habitants de tous les oulous de Yakoutie pour et tous les politiques les entreprises les institutionnels pour lancer un appel pour leur dire nous avons besoin avec l'institut de leur aide de leur support technique humain financier banan tuhanam mitir hep bege bu tuq bar ulustarga bar halayatçılar gentiresteq jonorgo kömenada denetiq bitim bagarabitti bu universitetere bolbakka kinder kömelere ulusnada laq denetiq sep ulustar bar maqtana bu neheqa bu chepchikda oğulagat yer üddükten üddük sitihileri bagarabın günde kurashlar be biligin kılgas reklama toqtubut Ағас эфирге жүген бүйсерге берені көрегі телефонмы температурдан 2 тұтағы ұстағын сәтті. Бүгін бігеге сағасқы бұлқа бәлмені тұғынан кәпсет әбет. Білген ұсымызмын қатылығын өсет өгіл табырмын болғайын істен. Әрбәқті ағар қыра, әйті ағар күсті ағ бар үйін. Қоруын білдерге тәрбейін 5-33 кілгас нөмерге жүзінден баран сұриян ұйтын. Мастығы сөпті құры үппі кейі қайылақ бұл, оны бігі әріліғақ партнер бұтыттан кәрі ателье мағығынтан бұл маңнық бәртәғі біләғі сүйен ұлығанын ұқсан құрығытын ұтарға тетейін. Антын бірігін үгіз жан саз қыбыл көрдеттен бәлемненер, кемері саңа таңа сап тұттар сәп сәберге әл батыру атылаған ұрынар, антын кемері саңа саңылары долғы есіл жер болуқтар. Оның жа бірігін әдер сағы қанан бұлтшу түсіпәтін істеққа. Сәп білігін мені еқі қатынқа, олар бұн көрдерім, көрдерім қайды оларын. Қатын кін қаған бағарын адылақ, дебі күстік кірі мен адылақ. Саз дұр дұға кейден олырың күн, аппы күн олырың кей әтағы тоңға чулаған түмдеге өнді бұ қатын кінан енен болырған. Манны қолы бұр болжы қылы бұд, манны ұрғыдан қылы бұд, топорматынан бұхан қылы бұд, олың бұдын. Манны қатын кі бұдер тері ұры бұд, онына. Де, мен олырар түгін манны сұран яған, күрдар маны сұра. Мен егер күрдаран жан тағар баппын, бұ ойығы ұттан аңнамын. Манны кін анан жанын Бұқыр даран жан тағардың. Сапқын бүбір кәскер елдің, оны төттірге разы ғу бұян тағараған, петліғыр елдің, оны төттіргендің барания. Бұл еттен ұл баққа, әтін ғинен, болжығы ғинен барар. Оның ұлық бұдан ұс күбой түрген, бір қатын қаны ағайық мүйтеннен ұлдарым өтірек қойып. Сөп, оны бұжа қатын қан қобылғын сығырырға, ол бұты еққа дөп, әтіннік. Мен болғана маңдық күнемін. Бұ қобылы күрдік бұғанылымын, олан барамын маңына Түгі ұлдары ұлдары көтіпін. Бұл маңчүктер материалларын көтігі
İstiklal kapağa, bu tık kabüteğin, plus masterla manlık, bu ha bu hağın, cümeçilen, cümeçim atan olurumun, kaptı tebe tüker, ullara ullara manlık kota kota, tüker üçte sigaran kabiye. Ondan olak, tok tağınlık tekeli dağar orduk, kamalan kabiye. Bu, bitti. Kedan kabistim. Saas kelen yerine, iş sürak kattan yüvere yüvere hatarı kustuğun hanı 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 Kadın kapıdan bıraktan ne büt, yani bilgin sağ bu tıkar kiri büt. Sağ, kaya bakar haka bu tıkar amay, tuakkada berildi met, gündüm ala diye. Bu ha, tekepsen, tekepsen diye tekadılı bu mantın intiliye ne ya. Seri kendikten Nemesler Germaniye bollağa diye. Olur, buru idarigar nolok tölü bittir. Ebes koyuska dağını, onun adında da yol kötülüğe tıktır. Ol tölü bittirik oranını araz, Parmışlar ne tabarınan, onun manan bir bitter. O bir bitter eğer bu manlık zavir firma onur bu sağlara mi boluna gelbit. Bu sağ kolu bu tördün altta Allah, 16 kalibir dağ duak zavir den sağ. Manı boluna min ağam üleli hiccan, eder hiccan, Moskova'a varan, komandировкаға var hacan on tanılan kelbit saati bu. Ola qara bu çay. Bu manlık kasıktan bitti ama ay, men kolu bu bir büşkü bulamı, toğam yörep bite. Kas bulttan keldin, Yani ıdıtıma ki ya ağın kayandır astık. Çumpurlağın kol bileyim bu anı güyağa bu. Ağın sözügey çumpurların orallar. Şompallar. Bu ıtan baran hatoru görüne sakkalar. Bu bollağına uğanı hegersi bir niyes olan kallığına onu rastırgan Allah bu. Çumpur tebete. Bu bir etaş tanas. Pastayan namanlı gınan. Osobenin hilbikte ayın künge. Bu ha bir osobenin ha diyen uğanı hebili anı gıhalar kurdu kurvama huvak. Onun Türkenlik cebinleri. Kurumlak sağlar, cekem tulu yıllar. O siyigi. Kınan baran, o da bollar sin bir. Min rastığı yorulduk demin. Bir boy habım vardı mı? Bir rastığı yorulduk. Onu kolu bur. Ilın dağına kayda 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 uğran kapış takına. Cebin olan kağlar. Yönlü bollağını bu ağmastan Ulan kirim manlık örbeğinin rastığı gün şu ettik. İhin tahın, cülü koyun, ihin martın rastığı gün. Bu tuz tuğunan, etini tuğunan. Bu uğun tuğunemiye механизмын барытын. Так, мына бу тула аягына мие. Йокеннеттен бу нейтраль нәдәнәрен. Арын кулы бер сары тайкарас так булар. Оту нейтраль нәдән именнә җебинер бәтенде. Шулышной ден ул биле, бу агар сибине соларан калбытын, җебин оларан калбытын. Растыргә оны туганнар шулышной ден. Димит дәле моны чай чаптыр астык. Саң тимилен бартыманлык арынна сотан кебе. Канан дөрдөр баккоган. Bugün karaya uğrar var. Epey nesne at öğrenen sağın kolu bur. Körbeke, cübüp olaka, neştibeke, kayabakka. Bu olan kallarına tabaka havak boluğa. Ondan ca sağıtın körüne hedgin. Bu yıl sağız üyüner, keler, bult sezonu gar. Barı elbek kuhu kahölören mayın edab ol. Bulkan bastan sılcı bastıkı sağlanı tüm bu uoluğa sürgüdün ködü or tuğunan cikti küştah yeyi bulur. Kelingin kemine sağı sepkemiye arası olar yıllar kirdiler. Bilgin sağı kümülü olarga jatuğu kanlı olar yıllar kirbitlerin kepsi kelle. Arası yatağı gvardiya sağı sirne apravlığın etin kümülü litsenzini birer kin salatın начальнигі Иван Александрович Калгмагоров. Sanatavun bihege hağı sefer gülü libi telefon büt numara eti ordan iki otu tağı stoğun sette. Münaksiyer itilağ bulu kıtna eti numarga riyengit bihege kapsi tibitigir kıttığı kıtın sep. Ya Иван Александрович, bu kiyaka kaç saatten sakın gülenir? Tüm Rusya Federasyonu hakonuttan, şu bir hani mürdde abaruzeden hakom var. Dünce de o şu stolun altında daktan kit bide, onunla hurulutan ona o saatten Rusya Federasyonu'nun gerizliğine halen incepti. Ona saat. Ona saat. Ne tür kritik bilgin mantan has, ügüs ki he sağlanarı Hangi sağlanar hecere bulu? Ne manna tuğur denedi? Ne bu manna basılan tura hangi ulaçı hala açı gibi üyere kalkınla da onun üyere bu dokusu kurakı tüyüt telitte var, çayhane telitte üyere bir açılır. Anal telitteler. Anal telitteler olur. Mekan usulluğu Allah'a besteyakı var, Mirnege var, Nürüngrigi varlar. O tahtan hıcanlar ulusların ehliğine hıcanemi üyere ıtalılar. Onu ko üyere kahem baran olsun diye cilt satın lıktıran nerede? O kadar dokümanlara
Хайбылене әйтел тәтердері болады. Хайбыленіне, ха, установленіне бұражайса, мен оны бейтел тәбетет келер әлі. Олттағынан паспорт, ход билеті бейт нәді. Оны тұхуық, ход билеті тұхуық, ха, қарылдары бұраптынар, көңіл берелілер. Антон ход билеті тәк кейі білдәлден дейін, қарайын дейін бейтігер. Оны атын тұспа көңіл әме. Сонна... Ашау сайылбайны берем маран 14 күн кетеге бейін? Бастығы лаатшы кеге. Әмей хакуының қайеметі, қорықтыр хүгін әмей бәттер. Бастығы тұран лаатшы кеге лицензия оңыттыры. Лицензияты хайылбайны түспінің кәнер бір үйінен 30 күн кеген оңғылықта. Онтан, конечно, 30 күн кетес бәпіт. Әріпті түргәтір өкінен баран кеге заявленият бәкейдәні сезонныне тардылды болатты. Кырдык тардылатты. Окунама отуткону кейиттен тақбапыт. Дәпкәтен лицензиялан баран кеге барамаға хынтан де атылығын шап. Лицензия сылаңары берілдер. Сылаңары егер атылығы қытын ады. Атылыға таңаны жоғанынтен 2 неделі берілдер. 2 неделі егер атласпұрт хаңа халақ кеге баран көңілілықтақ. Дәу ақуд билеттақ бұллағына бұлқы дейін хаата чоғына көңілі кене қау қарияргар, оны жәдергар дейін берілдер. Ақуд билеті құқ ха атластағынан түгі тұжы көңілі қарияргар, дейдіттен тақи құқтақ дейін. Да. Хаата. Күлді тақы дейін самабороны дейін болар, оны ха. Антон бұлқ кене ұлт именно ақуд билеттақ болынады кеге. Лицензияларға нұқтығызын көрдірен әді бейқа. Әскөтен бірі әнтті ұлыған бір айынттырға бірісті бұғытынан, бәләқті бұғытынан берілдерді саны. Әді түгенге қайда болады? Әді түгенге қайда бар түгенге. Қағылар кеге бәләқті болуын, жұнаптан әсілесті дұғырдық болуын, ең бір лицензияларына әді, атлығы ғ Тен үшілізді приобретенің өті бейхі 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 бүтер ұларға дейін болды. Қантандылығын, хем бір орынан лицензиялы қынады. Не ол кәті лицензиялан баранған, ол лицензияның пағаша есігінен баран көңіл ұлаған. Көңілләк кейде үйдәр бұлтур бұраптан ұрқынды. Онда де бұл жасаныларға, ұрайылар ұларыты бар дейін, туғатын мағай? Бұл жасаныларға Ұлар кеге 5 жыл стаждақ болықтақ. Дұропа қағайын. Иджайды болықтақ. Иджайды болықтақ. 5 жыл аспадын кәніне ұлық күн-күнінен аспадын кәніне Әме нең документтері қомыштар бар? Әме бі документ қомыштан бұран, әме лицензиялар. Лицензиялар матлыған бұран құты әме көңіл ұлығын ады. Бия көрі әтші бедірі дәсті әңірі. Өтек үнден істебет саңарың? Здравствуйте. Здраво. Это мин та тун бирдин хат уаттра. Уаттр бир. Сэп истебет хангаранис. Сю бес кен каналлар дип тро, но мин сразу мерзно ки бяк наман документ ман. Тох бяк наман. Мерзно сага. А, мерзно сага. Ага, бул жага. Нарезной сага. Сәп, анан? Это мен біле, харазы еті, документын лаппын харазы, бирақпын әп тұл дейін, ит арғынымын. Сәп, етігіне жәді бітті. Дәрі? Дәді көңілін, көрәкші дүк көңілін ұғаттары бер біт. Оқырдық 5 жылы кеніне аспып болдағына, харазы дүкіңінің әмен заявленетін бейден сәп. Бұл жаға. Бір ұсловиеті Тарақтар ол ғатыдың әрді ұғаты еқтірінсін, 5 жылдары бұл баққара оның жүнгі кәнесі көңілімет, 5 жылы бар бұл ғанытты, кәлін документын тұтырынсін. Әтті, өреғі тағынан, оның ұқуыт білеті тағынан бұрастыры ағылыр де, комиссия? Мет комиссияны әбіғәт кейі айықтақ, лицензияларының бұл бұлғыттан Мездра прикаганан Милориги биде, онан келнер бланкалар хепен лоридилар.
Urkuta 0-6 ден була, 0-0-2 ден бланка, 0-0-3 ден бланкалары бихами күрдүрөк тактыр лицензия документ берилдер. Онда тоглор илер кетилер. Атулар илер ден лахан хок, о басыны бастыгытнан бланкалары эплин уркулары урку бланкалар брошюк маңы холлары да мизрап кине. Билигине справкалар да кем тон усунулуна бразистенеби. Сет. Күндүк адамчылар, санатабы беге агасы фергүлелеби телефону темиратурдан 2 атутагыз 97 бу номерге деңит. Бекеп сетибитер кытыгы кытынсеп, бүгүн беге студияга жыттыр Россия гвардиятын сагасына управлениятын көңүлү лицензияны берерген салатын начальнига Илья Александрович Калмагоров. Бебирин кылгас реклама топтокпут, онтон көрсөкпөт. Бегинин бирге болум. Ага сефирге чүгөн бу серге бир нико дагы телефону температурдан 2 тутагыз 17 бу номерге ден бекеп сети бир кытыгы кытынсеп. Да Иван Александрович, мынтан кай түгенге бу сааны көңүл берерге аккастык түнсеби. Тун басынан туран административный хакандарсыны кехиге 20 жыл эгер икките кеспип кехи булганы онлук кехи аккасынар ул таанын судимастак кехи хаме аккасынар. Окунаман судимага кеминен погашайся генера ветру гуллар у кантине мекен екелен заявлене биринче. Бияқы секрет ачып бетерейді де. Өте күніне істебет саңарың. Саңарың істебет. Дырава. Дырава. Мен харын сен едім уаттарыға. Вопрос тақпы. Дара. Етің қайда сағыр көңілі уаттарығын дейді. Са көңілімнің хаттарыға көңіл бүтініне бірі ініне келі қанады. Бейті атын халақ бар үйтші әрді де келі қтарынсын, дұндыр бедірі. Оқырды көметтің документтарын құмысалдыр. Әме медзекручениялары, заявленияларары. Барыта ханаттан. Барыта ханаттан, госпошын түлінер. Тонны бейхак әлендер, әметтің документтарын тұрдақтан бірі егінің Онда мен өскөтөн 1-2 күн ара койтадым. 1-2 күндө койтада кытна, дооно уже административный ответственность. Тардылат, страпту, кайдакту болгон. Оно кодекс этеринен предупреждение об этом штраф кедири болар. Серети болгон. Серети эме болгон. Мен онтон билген эреди деп айтып барат ди. Оно те эреди түмүгүнөн тох түмүктөр балдары. Рейді бастатан тұрған рейділер біреуі кәген әділер. Хакуынан әме ғыл ұстаты халақ кей біреуі кәне қтәқтен. Оны ол кене қатын қайды қарьерін, ол бұра олатын кәхерін кәшпәйтін, оны біреуі кәлелілер. Ас көтігер бұллақ бұтнақтын, ол қарьері условиятын требедек бактарын жонно эми администрацияны пешке тирдилгенлер жондор. Онна о условияларын көнүлүктөрү жери хаалларын бременине үзмайды салабыт бийүчү. Бир гарантия болар. Отан четвор кеге кайда Бухара якта эсепке. Хөпкө ден карылды деген бастан туран каз бидди ха хаалак кеге бетиге шептак булукта. Хакумунан Иван Александрович. Бияга көрө чөбөтөрүйдөн тон ол кенттен кеп сетиак бетере. Үтөө күнүнөн истебет. Алло, алло. Дыраба. Мен бул аманды бул тош идараны мече сылгыптын саяты сылгыптар гола нарзной ха 5 сыл ок эрте берилди дуян күнүлө. Мен атак дубус тол каз мулясын кылыбы. Итин ямакта. Я бул жаха. Я бул жаха сылгыптар, үлөлүк жаха сылгыптар, табагыттар. Олтаханан кадровый булчуттар бул жаханы ылыктырынчы. Сурога хок. Стаа сух, 5 жыл кадес бекке. Өсө көрө чирийде. Өтө күндөн истебит саңарың. Мыстан каалы. Дайте сейпет уны кепседен шиппит. Сейпа бар булукта. Сейпа бар булукта. Хакуунун маста жаак болуншуп, окунан буран таха эмбит тимиринен бүрүлүк тактын. Чейпа әбіхәт заваскөй болуықта, әме болуымын дөхіп, бәң оғы көмей басқан шеп. Оқынан баран тұруықта әме
Дейгер булынады. Ото хороктор гараштырын еге турыр ашланы сейптерин. Коспаққа. Ол оны көме көңілемет. Дейгер ба бұлықтақ. Күліш барыта қағайынер бетер ба бұлықтақ. Бид дейгер икі қағайыттыр олары бұлықтырына қалары әмес тұсус ба сейпкі ба бұлықтақтар. Қас бидді қағайын, бидді бетеге сейптініқтақ. Ол дейте сейпіға мен үгіс мек көрі істемін құлыра. Халлан тұрлықтақ, әбетер халлы ұқтақ. Атын білінге хакуынан, хакуынаты ұлғыры бұтынан халлыра істейінеға, мостыға иннерлері әбіхәп ұтақ. Токынан баран ол кейіп елеттен қайып ба. Бияқы сөкір әтші бітір ідді. Өте күнінен істебет. Алло, өте күнінен. Саңар-саңар істебет. Өте күнінен, амын мұның бұл ұрықтақын. Бен нәре саныларды 5 ұл кенде. Оны де административный бетмешке таттарды ұнақына қаттан ағылырды, ол 5 ұл бұз. Сәп, етің ең мақты. Таға, әте, дөтем әте, аннулирование дем бар. Понятие, ол административный бетмешке таттылығы кеге қылығығар кете таттылығы пұллағына, әбәтер қалана әтжен сұлттамы пұллағына, кене көңілі аннулирусе күнар. Оларды тұлыттан да тақыр, аннулируватын нөл болан қалы. Ол құрды кейіс тағы хүйден қалар. Ол еген қанаттан, стаж қанаттан барар. Онтон бидді административный песенске тәрділді әдер пұлдағының тоқтағыны бабу ұлақан қоқ. Рейді түмегар үтін ғабыл жанар болайды. Бұл сағыны бұл жаппы кейі қайдақ түнінденені бе? Түнінерлі, әбіхәт түнінерлі әқтақ. Ол түгітеме сұрақтарда, допустим, түрген ғақсы қайықты қанады, түгіттен дем ол. Көңіл ұғаттыдың дұл ол қарайы бір әдегін кәспіп болдаққына, көңілгін олады ұғаты қынады, ұғаттан барын түттір олаған, бір әдегін ол қарайыр бір әдегі қаядаққына ме кәспіп болдаққына, ұнтыған ұтын оңырауын, ол көнтен кәлін әме ақын ұттырауын, бір бек кілетаған, бұл барытын көнердім, үшеді оңырдым, ол көнтен әме ұнтыған топы күнен баран әме ғанаттан ұлаған. Ол хағын ұлағын? Хағын ұлағын баранға түттірі. Оты мирас мотор бұл ең ғанаттан ба бақын? Оқ, мирас мотор ең ба бақын түттірі. Страп нұрышынеті ұлған бұл штрап, анадақтан штрап төлінің ұнады ме. Штрапмен төлін баран ұнтыған ол көпелерінің барын дәтейін ұлыққа өп. Оты жа бұл саны үлтігіл жырға тұқ бұрабылылар бағдыры. Техникаға да болды, өте шемелепке да болды. Ханы үлтігіл жырға тұн чехоллақ бұлықтақ, бәйт. Оғығыр батроны қоқ бұлықтақ, батронлары метуспақ дейқтарын ады. Тұлқын ол ғланы түгі чехоллақ бұлықтақсы. Оның батроны қоқ бұлықтақсы. Оның марын әтін әр бұл бітті еті еталар. Бірақ дәмет сағыны, әбетер әхем сағын жанылықтарына қайдақ төнінерем? Оны әмейхілің ары Аспынықына ғырдансы кодексінен наследуіне бірабы кейреғат. Оның кейрен барыңын дәме лицензия, ұларға лицензия лағат бекеттен. Оның ұлан барыңын әме тиен ұлыққытын сен. Онтан жа бұл сағыны құқынай құқ қарайығы шатуық керері. Құлырат, мен істеуіппенен таз дойдуттан кәлбет сағыда батырон мәні ғатар болдағына. Батырон, қағы батырон өте калибрінен ағырақсыр. Ол құлды кемеға қайдақ көңілләк болардағына, ол нұғжы батыронына бетер ба бұлықтақ. Бұл құлды әңір едеме дүннер ұныққа әпетінші тадылы өттірі белеріге кенлерге құлды көңілі құлды калибрда батыронлары дәтілілері. Ол әме нұрышыне, ғрубы нұрышыне болар ұныққа ұғылымына төйесінішкеді тадылыққа ұныққа. Бұл жағын е.
Иван Александрович, бүгін бейі ұңырғыдылынан кәлінген бұл жоңғы әргеға туғалақ жүбені бір бүккер амақтанабын, әне қаулығар сетейгілері бағарабын. Оныттың күрдік күрәшілерге әтеханада қағандаған әйте сұрокудың бұғыман ден, кеміттен кемігер барыңыз әтет документері әтедіпет жүбелері туғанаңыз сағытын жүйдік көрі қарайасыл дейін. Онтан жа білген сақа барақсан түйін бұлыргыттан бұлттан алттан аяғын еттінің кәлі, ол хінде бұлтты терелін, тәберден қарыстан кечелі ақтық сығынары. Үшігай ұл соңырын бер бет сағатын сағдан қарыстан өркемгел жасылжан көліңіттен көліңіға дердері. Салғы оқса туғынан кәлесі жаққа көріққа. Бұлырыттан сақа бейетін Төрі дәргінен олырар, еніңіне тұттыр әптерін, малдары салыларын, таңыстыры әптерін, бәйдері оңастылылар, тектәлілер. Білін түрі бас көсіндерінің байдендер аты бұт ұсқанан оңыстырық түрсіп, өнті мен күді көнері кейі бәйдің күға қалдықтан сеттерін бәйді оңастыр болды. Еніңіне хатын арастан аттыр. Олары бейін мастының олуы сары саны өте чачар ая. Ая чачар ермарына та чачар хадилдер. Ебетер үті үкі төбет үйір үті күргілақ болар. Күрақ кен аттыңдар. О күрақта хадим болар. Ебетер үті оқ ұқтақ демейір, ебетер ұқтақ мос, оқ садим болар. Ебетер мүлтігір түліақ тұтталар, түйтін бұртығын мәл дөйтер. Туғамастан ебетер мостан оралы мүлтігір ұғы Оңы құтығыр ең кейді қа үкі сүрін ұпсарылы ұтмастан тұрар болар. Тәбі үлдіге кейі үлдіге ға болып, тұттатшы кейі үлдіге ғана. Тәбі бұяқ олан метр алты оған, метр әтті оған тұтақсын ұғыннақ болар. Үс өтті бұл, қаяты дейді болар. Бұтас өтті боланы қаятыр дағаны қатын болар. Онында бұл үкі ұғы Елі бірағалар, бір түнеға келсе, бұл күті байылақ болар. Әтті, еңіршінен еманы әбей тұттар бұл болалар. Бір түн бұл аны токұрытан барағын, токұрытан барағын. Бұл маттын бағылы әдер бұл. Токұрытан барағын бұл әттерді елі бірағалар. Әтті, арқылығызға қығығы көндіққа. Мас үккәдіге жанына арас, ұғыз бейтін кістелінлері бар болалар. Иңір маңық сілімденер. Бұл білі тұрмасы қая бар бата ден. Қырыстандыра болу, оны бұл тос сілімден ақ. Аны келсін күрік таяқ тереттен оралылар, те осыны тереттен оралылар енелден деді. Бұл иңір сап қатанлар бартын әриенлер. Дөн олар бұд олыға нүчілетті программа кейі әтеге сенгер нүчілетті генетическі ғұрыне берелдер. Бүлімге ұлық қығылғатығыр ұмна марғалыттақ бетті. Оны тілінлері қамсатын ұғығындаран үтчеттер бұд, оғылар бұд националіні спор көріңін күддік күріқтәстің келен бәддақтарына. Білін тұр оғынан ұтачылыққа ана әнжеріктана жоңға білін тұр өте үшіге түрет, олық бұл өте. Ағас эфирге жүген бүсерге берейіні көрігіт. Орта қылымалықтағы сұрсыннағы бұл жұт Иван Анисимович Третьяков құрып асқыларға аны туғақ етерін туғынан көріққа. Тәке бұл бұталақ мүлігін бәйі қабжы туғынан оран қалдыр ек бұт. Бұлғаның жа бұталағы қаты ебет мәннік. Бұталақ бұл бұлғаны өріс талаға өкілген қатын Қойын, ұнтан бұл жабы үйрерім бара, үйрерім, жиға келдерім білен үйрерім бара, мантан бұл тұғақ оңырын қылдыр екпіт. Бәйге қыралдақ бітіне жабы үтәбі бүті өрі тұқыры тарады бітті. Үтәбі қо, үші өбі ұру, бұны үтәбі қоты бәр, шөпті бәр маңның бұтағыста. Жонтан маңның бәйге бұл
тосту баккан ман элигинен тототота инде бар. Эки табит. Маллар аттыгач. Мыттык. Бул буталак болланы бубага. Төбүтүгөлөн кенче ман каян беген тиме тототом беген, тототом бар ман. Бетнен бутта баян деп якынша. Бул өргөлөр маннык же кылына. Эптө. Те манны каратты кая коёп, ойла каратты байлыймасто нилбрибат энче каратты кырат. Тосон хала кылта манны же манна беге бая бит. Тет тур кыны манны же. Су манны тотохтак бит. Ону валла же манны тоңгар бутан. Иннер гар манны карат талагы манны. Кабыт. Ото. Бутту. Нишерендран кагын бутту ка. Эптө. Бутту неме. Никаттын өтөк өтөк белем ээ тоңорог мандык же эңнери гашты окп деңнери аны билеген жаман деңнер абит бурду аты табыт же бу кини бу көлүчөгө жаман бу кини бандык турун аты там барам ман деңнер ам бебит эптү ача болгону кини үчөй байт тураш мунду токтаганда деп атаганда мандык эңнер дебит аны бир аттын эңнер абит Епте, мында тобыр полокта, аны баттынам. Эдендик. Атыктан барам бу. Бу булыр көп ток метод бу. Кызындан аны балдарны кызы тутуп ап билген. Аны өзөндө, аны өзөндө те сабынан оңорупту. А. Кара кылган бар. Манны бураннан барырга биле, манны батыллах атан, аны валлан бейде билген. Ханьхарнан баран көрүнөр. Эм бен кастас тапкыны? Бен бир шеттонун блокта. Бу чиби сахыл бар бит. Бу. Сахыл сол эти. Бүгүн оолунда бар, бүтүн халда чы сахыл. Бейде камжы туган билген бир бир келек бит. Шетинде кырыы кийте бен. Ay ya bu tuydu bu. Etine ya bu hege. Marar bak bu ton hal bu kayak. Tan onu bu mastı bu tuşu masla bula bar batınca. Uşuga ya kuyun barata kabca. Ondan bu saat bu de de şey temelte ata. Salgın çıtar ya man ondan jarga ostun. Bulurum bolla olur edil hal bitim. Oskola olurun. Hemen de kasana hal kasto man han. Tuğitten nahan. Kastı kabcını toputlar. Oğun kolon baran kıraçı ben de bir gün iki kabcını hayat tuttu böt, bultuydu böt. Ага сепирге жүкен бу серге берени көрөт ондан салгыга жыптын билендирбен. Айылга карасы бул министрин сол буя республика главный хатаведы Николай Васильевич Дадохов интерьерге итлак болок натёрдан эки тутагыс тоң сеттен эмергеригет. Бекеп сети бетер кытты кытынча. Да Николай Васильевич, да былгы саскы булка бул жок тоо мет улар ялар баалар да. Үтө күннен онтон билдирин курду бехи болгана. Сылайы туғы табыт, ұлыстартан ұпросы табыт. Бұ Госпы бұйыл қайда қалана аста, хас қайда қалана аста. Оның тонны қаз бей дүлуска туғы совет бұл қоте ері болу ұсты дейін балдар. Кенлеріме бәлерін, әтелерін келдірілдер. Қолауыр болағына бұйыл Госпы сұрағына рый қойыт атты бұд. Тоғыды етіқін әлбәқылылар туғарым. Бұ кен ұлыстарген туғы Ақсыстан уәттескен үнділі әті, ол оң қонық, ұты оң қонық көңілденер федеральный законынан. Онтын бұйыл болуына ұраты, туық үйіл көхіп атақ біткенлер туықтан көңілденділі. 11 істен, өң ұйын 11 істен үттен үйір 5 күнігерділі көңілденді біт. Онтын болуына әті білі білі ұлы ұстарығар, білі үйі білі үйін ұрбайын Энэ онан инеген кара улар ялар кийдилер. Онтон го срок бутан, гон хонук. Онтон нардук аа, хатар кэхбут хух, просто онтон
тух кратык тух ирбите улары юркөтүгөр эннеген бу кинулустар кеген тух анды көңүлдөн турар бесин баштагын тем бесин төрт дүскүн кадылы үчкү а онтон этилде колла жондор эңра хабарат элде хороктор отой келегиттен кахасырычы хылагылы бу хөндилдер хороктор келин эттер кол көңүлдөн дилдер хороктор бала бу эки суроо колбан кебин дилдер сендерне улустар кендерин тонну хатамат бартын хокоңголоорун да барты хокоңголоор этинник аны аны колбу хатадакына авро баган кайык турун болор эки суроо колбу хатадакына бу россияда нон коноктагыт это бу ал традиционный деген келдирен итак түйөкөнү кептерин турат дилде ал эми бала ана уркутун курдуй жер ордук Нети бирген истен ардыбыт бу саага көңүлдөргө басадан турган бул бүтчө охот билети денеди. Не бу охот билети кайда булат? Билеги эти онтон ханга хакон такыбыдыгар ханга хаконнук туук кирбите. Эбе болчут саңа охот билет так болот так. Окунчи билет единого федерального образца ден. Оннук билети биеке уже 900 чаттан така келди. 900 чаттан така келди. Уркутюр антон колор хевескай агана севескай хевесагана сүйстен такатынча кихи охот билетте ате он охот обшуста шиленете онтон билген уже 900 тан тагыста өсө дел би турар хылай билде турар билде турар эннеген элбен келдер ол билетпин кайда олар таб ол билет олар тар ден боростой просто би яка деп охот управление келагат курошова 32-1 онно заявление урыллар паспорт копиясын алалар анна 2 картыска 3 на 4 бул кандидаттан кийин заявление турган паспортун эң калдырып дегенине бир запрос этабыт информационный центрын буда олор буллагына бу кихи уттаматак буруй кеспетак ден урук келдагына 5 конук болан баран ол кихи билетин келенылар Он ол билеттер кылай взнос төлөбүн да кайда Ок, ол билет бессрочный, аны взнос төлөнмөт. Төлөнмөт. Ол билетти мен Россияга кандай барам? Кандай барам жана. Жана аны болгону же билген тухате рейдалар түмүктөрүн кепсе кайда мангага. Опсаны же рейди түмүккө кайда быгылага билгени жок. Онтон туак бихи бул рим болгон министр айылга министрдин эгер кирбиппит бул кахастыбатын департаментине эмнеңнан билген кандык аграр улуска инспекциялар комитеттер бул кахастыбатын полномочиятын уланнар инспектордер ол бул кахан инспектордун бравын толуралар билген элбеки эмнеңнан инспектордер бит элбен тураллар сибилген онтон туак требование эмеки үстек бравлын тотохотарын ада ден онна бул кахастыбатын бравлын осайынан жөнкей уактак ден оннук туакпа онтон установка эмнеңнан бихи билеген кахан багарар аз болун көхүн болун рейдалар ыйта турабыт комитеттер улелил комитеттер онун инспекциялер улелилдер онна булага совместно мбдлар акытты улелибит билген эти росгвардияда ден болун гаилар да болунар мчстар да болунар бихи онтон сезон мут эми чугахыга ол сезон боллагана баарына этүнүн эми кутталак болор хас куран болгону бахар айын таксыр ол ин барларын кытта лесниктер пожарниктер мчстар кытта барларын кытта эми улелехабит тоакына би ол бахар такыбатын тугуга кимлерге эми профилактика аны инструктаж беребит барларын кытта эмнегенан рейделер күйүрөн келдер билген болгону самое главное биги күйүстактык бар кылдарбытын карыстыяктаакбыт ол билген эти лено оленёкская популяция дикого северного оленя деген бар кыл табабыт өлөнү онна лено оленёкская ден лено онун өлөн эти туунан келен барар кылдарбыт бул кылдар осыны миграциялар мирне кенекаларга нюрба үйе билүү кототтун таарыр болдулар билүү кототтун муну жыганская өлөнүк өттүгөр мына билген эми усилиянай эрейделерге ыйтыякпыт келер бармасыңлар берге келекпыт себеп Николай Васильевич бүгүн биз студияда келен ыжытта кармактанабыт унатайнехами үлар үдүктөн үдүк ситихилери унат сүбөгөн истендер оттон бу
эдер сааттар билин тута гоханга охот билет булчут билетин ханга образиянлык тахтар дитивитте аны барангылыктар денеме эрене бит күндүк рачилер билген ысымы сонюм түмүгүн тахарыбын ол курдук табрыны мен эрбекте агыр кыра эхете агыр күчте аг бар септе аг пипит булжа кыйлах бит билинне татта улухуттан степанида егашева МТС абонентына сүйтбес әттен бір нөмірінен бітер. Оныттан білген неға бұ беге әрелләк партнер бұтыттан кәрі әтілге мағағынтан бұ бәртәғай біләға неға бәлі құнабыт. Кәрі әтілге мағағын бәйтін мағағынарғар күлін тұтар 9 күннерігер дері 15 мағағынақ чәпшетейіні білдерер. Әгіні жүкузғай қоракқа крестьянска рынақ бастығай тәйігер намыңа Билайын Маяға Максим аты әрген кейінігер күйтәрі. Күнде көрәшілер таманын жүген бұ сергі беріне түмік түйбін. Бүгін кәпсететтен туғымет туғалағы үтінері үңәдемікке болуден әріне қалыбын, әтәңгі сылдың көрсеуқа дере.